Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, kini basobok jo Petra baliak deh. Patang ko lah, bara hari dak ambiak video iko, karano cuaca agak kurang mendukung dak, Jo? Kurang bersahabat, ya. Kurang bersahabat cuaca, Jo. Jadi, mandamam badan kaba. Jadi, talok lah, ya. Seorang Petra mandamam, gitu. Ya, talok lah, walau tidak. Dia mandamam biaso, mandamam selesma. Ya, selesma. Oke, dunsanak, kini awak kedatangan tamu spesial. Namonyo Ajo Lamiak. Baju se Ajo Lamiak. Dia urang Piaman lah, dunsanak. Piaman ma, Jo? Tapeknyo di Bualuang, Bang. Oh, Bualuang. Iya. Jadi, ya, ka ngecek-ngecek jo Ajo Lamiak ko baso Lubuak Aluang Piaman ajo. Jadi, awak kan baso Piaman ko sangat menarik ajo. Urang Piaman ko di ma-ma ado ajo. Unik, ya. Unik. Di ma-ma seluruh dunia ado urang awak. Iya. Perantau Minang tu urang Piaman banyak. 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 Jadi, baso Piaman tu, kiro-kiro tu, Jo. Abang tu tanyo baso awak lah, eh. Iyo, tanyo lah, tapi patang lah Solok lah. Itu alah ni baso Piaman lah itu. Baso Baluang lah. Jadi, inyo kalau bahaso Piaman, kalau dibaco, Bang, eh, kita sabuik urang Piaman awek, Bang, eh. Ya. Samulo lah jo abang di Solok. Ya. Tiok daerah pasti beda logatnyo, gitu. Iya, iya, iya. Bagian ka lauiknyo ko, ado lo balagui, ya. Balagui apo? Kayak R ko, Bang, manyabuik. Kalau urang Piaman ko kan kecek urang, memang kurang vitamin R, kecek urang. Itu kurang vitamin R, gitu. Jadi, R ko dak jaleh. Dak jaleh, gitu. Jadi, jadi jaleh tu jalai, ya. Jalai, gitu. Jalai. Jadi, kampuang awak di Lubuak Aluang tu, Bang. Tapeknyo, eh. Pasa Lubuak Aluang, kan ado simpang tu. Simpang tigo, ya, di muko pasa tu. Simpang tigo tu, luruih je lah, Bang, ka dalam itu, luruih je nyo. Luruih je nyo. Ya, iya. Luruih je nyo, artinyo luruih se lah tu gitu. Iya, luruih. Luruih se lah. Luruih se lah. Ya. Jadi, kalau di kampuang awak, Lubuak Aluang, tapeknyo ka dalam itu, Bang, kalau luruih tadi tu, Bang. Pasie Laweh, Bang, itu. Pasie Laweh. Pasie. Pasie. Jadi, di daerah awak tu, memang R ko ilang banyak, Bang, gitu. Ilang, ya? Ilang banyak. Lai ngarti, Bang, R ilang? Ilang, ilang. Awak contohan. Contoh lah. Takah randang mah. Randang. Ya, kalau di kampuang mah randang tu, ya, nah. Randang. Kalau di kampuang awak tu andang gitu. Andang. Kalau rayo tu kan, lah masak samba andang. Gitu lah. Masak samba andang ayo. Lah masak samba andang ayo kau. Makan lah, ya, ya. Oh. Makanya lawak lah. Bisa lah. Iya, benar. Ilang R tu, gitu. Ilang R. Iya, tapi kami urang vitamin R. Jadi, kalau misalnya kalau lagu, mamo namanya R-nya tu ilang. Ilang, ilang. Ado jo sabagian nan kebiasaan ni ilang ni, gitu. Berarti minta maaf aja ke pencipta dulu, kok tak ilang, tak kurang liriknya, gitu. Ramo-ramo Sikumbang Jati. Jadi, kalau amo-amo Sikumbang Jati. Amo Sikumbang. Jadi, kalau bagian daerah ka lauiknyo tu, Bang, kalau ramo-ramo tu mah, ramo-ramo Sikumbang Jati tu. Kalau lauik, ramo-ramo. Ramo-ramo. Kalau di Lubuak Aluang, hilang. Hilang, amo-amo. Amo-amo. Kalau baruak? Baruak. Wah, kalau di bagian anu, baruak, ada kan? Kalau bagian sana, baruak. Iya. Kalau bagian Lubuak Aluang, baruak. Baruak. Hilang. Jadi, Bang, perbedaannya, ada perbedaannya, ya? Itu masing-masing daerah itu memang logat beda-beda gitu, Bang. Nah, itu. Iya. Itu kira-kira lah, Jo, nah, khusus Piaman, Bang, alamak aja. Kayak bareh gitu kan. Baeh gitu. Bareh, baeh. Iya. Kalau yang bagian-bagian sini? Bareh. Bareh. Iya. Bareh, ya, baeh, ya. Iya. Ado je, kalau maimbau. Kamari lu, kan? Nah, kalau di kampuang awak tu berbeda, tu. Kamari lu, gitu. Kamari. Kamari, kan ado R dah, Bang, tu. Kalau bagian tu ado je lai. Kamari lu, gitu. Itu kan lagu ko, "Kapan Ci Ajo datang kamai?" Itu. Itu yang kayak lomba doang. Iya, "Kapan Ka Ajo datang kamai?" Tapi kalau bagian ke sini aja, "Kapan Ci Ajo datang kamari?" Iya, itu, itu. Jadi lah, Bang, ado hampa pengetahuan saketek di sana. Dengan mengenai bahasa-bahasa daerah, awak memang kaya, kayo bana, wah. Iya. Khusus sajo ada. Iya, awak tu yang candu awak dari seorang Petra. Bana. Ada, bana, khusus sajo. Tapi kalau bantu, kalau bahasa Piaman, kalau model, macam Lubuak Aluang, ada apa? Iya. Contoh kalau bahasa Buset tu bagian mana tu? Tu bagian daerah Pariaman Kota tu, Bang. Pariaman Kota. Inyo biasonyo kalau di awak, yo babeda jo tu. Di awak kan banyak E, kalau inyo indak kayak talua gitu. Ya, inyo taluah inyo tu. Taluah, eh? Ya, kalau di awak, talue gitu. Talue. Ya. Teh taluah, gitu. Teh taluah. Ya, kalau awak teh talue, gitu. Teh talue. Ya, wi, nah. Oh, itu talue, talue, ya. Talue, iyo. Aia, gitu kan. Aia, aia, kalau di pusat, ado aia, gitu. Aia, ya. Jadi itu, dunsanak, banyak bahaso-bahaso daerah, walaupun nyo daerah tu hampir samo, Misal Pariaman tu banyak lo. Banyak pembagian daerah. Pembagian samo Solok banyak. Samo Solok, betul. Solok kan ado kayak Solok Kota, kan. Ya, kan tu Padang Pariaman, Kabupaten, Kota Pariaman gitu. Ya. Tu beda-beda spesifiknyo masing-masing daerah tu gitu. Iya, iya, iya. Nah, kiro-kiro nan agak lawak-lawak, misalnya kalau mangecek sehari-hari. Kamari lalu, api lah balanjo ka pasa lah, ko pitih 15.000 contoh, eh. Kami lalu pi ka balanjo lah, cek kan, kalau itu normal gitu. Ya. Lain normal itu. Ya. Ya, itu. Nan ado R-nyo tu ya? Iya, nan ado R gitu, Bang. Misal nan ado R ko, kiro-kiro deh. Kiro-kiro, saya, kio-kio. Kio-kio gitu. Kio-kio. Iya, iya. Kio. Lamari itu kan lamari. Lamari. Iya. Rusuah. Usuah. Ndak, ndeh, aku usuah, nah, tampang. Usuah. Gitu. Usuah, ya. Tapi kalau sana usuah, ya. Usuah gitu, bagian kalau ini saketek tu usuah. Rusuah. Nama dah pakai R lah. Yo. Ramo-ramo, amo-amo. Ale, rancak. Ndak. Ancak bana nye, ha, gitu. Ancak bana nye. Nah, kalau di abang, Ancak bana nye gitu. Ancak bana, wah. Ya, ancak bana, kalau ancak bana nye. Ilang R itu, gitu. Ancak bana nye. Jadi orang-orang Piaman tu pakai nyeh, ya? Pakai nyeh, ya. Tapi kalau nyeh tu rato tu, Bang, gitu. Rato, sado Piaman pasti pakai nyeh, gitu. Pakai nyeh, ya. Nah, cuman R, penyebutan R ko beda-beda nih, gitu. Jadi nyeh ko samo, ya? Samo nyeh, gitu. Samo nyeh, gitu. Samo, ya. Nah, jadi dunsanak memang yo kayo baso awak ko, yo baso daerah dunsanak, ya. Jadi itulah baso dari Lubuak Aluang, dari Ajo Lamiak. Ajo Lamiak ko itu versi awak lo, gitu. Versinyo lo, gitu. Jadi kalau ado kesalahan-kesalahan, nanti ko bisa direvisi dan dikomen di bawah lah, dan rancak-rancak, gitu. Nah, tu dunsanak, anu namonyo lo, Ajo Lamiak ko, beliau seorang penyanyi malah sanak, pelawak, komedian juo. Iya. Dalam album Opetra Kolak lah, pada, lah duo lah. Lah duo album ya. Iya, lah duo, ya. Album awak, ya. Iya. Kini kami sebentar lagi ka kalua lo lawak Garudang, ya. Iya. Ka collab jo Garudang, selamat menyaksikan di Opetra Kolak, ya. Iya. Jadi itu sajo dulu, Jo. Iya. Ngomong-ngomong singkat lah, bahasa Indonesia lah. Sebenarnya dari dulu pengen collab, ya. Misalnya dulu, tapi kini sampai bakal Iyo, tapi jarak lah yang memisahkan kita, Bang, gitu. Awak di Jawa, nyo di Buah-Buah. Iya, betul. Jauah lah di sana. Ayo, pada Bang, kalau bisa sampai. Nah, Jo. Bang, jadi, Bang. Nah, jadi itu sajo dulu, Jo. Dunsanak, pemirsa, ya. Iya. Jangan lupa subscribe channel Opetra Kolak. Iya. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.